To sathi khan, ami khan ekta information, ekta video loi kena jai ase, lobole jai ase. Ekta apni khan ke janai dibo. Bishi manu tu Kohima la tu jani na bi thakibo, hoile bi kunba tu bahar la manu khan tu najane thake. Etu ekta hidden ekta road ase, rasta ase, etu apni khan ke dikhai dibo jai kena. To sai thakibi, tate punchi na ami khan bhal para apni khan ke intro di kena dikhai dibo. To video te lagi thakibi, sai thakibi, apni khan ke full video dikhai dibo. Let's go. To sathi khan, ami khan thik etu Tekelmetel village te punchi na ase. Ami khan ahi thaka time te etu rasta tu thik etu Assam Rifle etu camp ase, aro bole rasta ekta notun khuli na ase. Etu apni khan ke dikhai dibo. Yate first ami khan etu intro kuri lobo. Way to IG Stadium, distance 10.27 kilometer ase. 20 minutes drive kurile hoi jabo. Status tu hoile GSB completed ase. Etu complete hoina ase etia. Ami khan etu apni khan ke dikhai dibo. Etu rasta tu kenika secret ase aro hidden ase, etu apni khan ke dikhai dibo. Etu rasta tu hoile ami khan Dimapur para ahina Wokha jabo koile, Mokokchung jabo koile, nohoile bi IG Stadium phale, Botsa, Tseminyu jabo koile toh town te na jai kena etu sida jaise koile ekdum bhal ase. Etu kunba tu najani na thakibo pare. Aro etu rasta tu hoile etia jam napabo, town jaise koile apni jam te phasibo pare. Ami khan thik etu jaga te punchi na ase. Apni khan ke full rasta dikhai dibo. Etu kote ulai jai kena kote punchi jai, etu apni khan ke dikhai dibo. Aro kunba najania khan toh etu najani na thakibo, etu karne etu apni khan ke dikhai dibo. Etu toh hoile thik etu bypass laga, bypass para olop ahi kena etia rasta biya hoi thaka jaga para olop ahi 1 kilometer, adha kilometer nishina ahi kena etu rasta toh yate pabo. Aro etu rasta toh etu completed ase, pura hoi kena ase, complete hoi kena ase. Etu jaise koile toh Wokha, Mokokchung, Tseminyu, Botsa etu khan jabole thakia khan toh, IG Stadium jabole thakia khan toh, Meriema jabole thakia khan toh etu para shortcut jabole paribo. To ahibi, sai thakibi. To ahibi, ami khan etu rasta tu kenika ase, etu construction tu complete hoise koise, hoile bi kenika complete hoina ase, etu apni khan ke full video dikhai dibo de. To let's go, video te lagi thakibi, sai thakibi. Ekdom sundor ase rasta toh, pura khuli dise de. Koa nishina Wokha, Dimapur para Wokha khan, aro Tseminyu, Botsa, Mokokchung jabole laga town te jam phasibole mon nai koile toh etu rasta te jabole paribo de. Hoile bi kunba kunba jaga te etu bi landslide hoi kena ase, etu bi dikhai dibo apni khan ke. Hoile bi etia nimite toh ekdom sundor jai ase rasta toh. Sai thakibi sathi khan, full video dikhai dibo apni khan ke. Bishi jaldi develop hoise etu rasta toh. Etu village toh hoile Tekel model village ase de, Kohima village laga. Etu village laga chairman toh bishi bhal manu ase. Colony toh aro bosti toh bishi maintain kuri ase, bishi mon diye. Aste aste aro bi bishi bhal develop hoi jabo. Etu chairman thaki thaki toh. Etu Kohima bhitor te sobse sundor bosti ulabole ase. Sobse sapha aru sundor. Apni khan bi sai na kina lagise, comment box te janai dibi de, sathi khan. Etu bosti toh, etu toh hoile Tekel model village, Kohima village laga ase de. चल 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 मेरी साथी, चल मेरी साथी। हर घड़ी बदल रही है अब जिंदगी। छाँव में बदल रही है अब जिंदगी। हर पल यहाँ, कल हो ना हो, कल हो ना हो अब जिंदगी। Niche te mati khundi thakia para etu olop landslide hoi jaise de, olop area tu landslide lagai thakise wala. Hoile bi etu ahi thaka tu, etu olop giri jaise mati tu. Etu bi aro olop jaise koile tu gari polabole napare hoi jabo. Sathi khan, finally ami khan etu rasta complete kurise. Ami khan kiman time loise etu tu kobo napare, ami khan rukhi rukhi na ahi jaise etu karne. To ami khan etu rasta IG Stadium yate pahunchi jaise de. To etu rasta ami khan ahi kena apni khan ke dikhai dise. Pahunchi na aro main road pahunchi jaise. To etu hoile main road hoise. Wokha, Mokokchung, Tseminyu, Botcha, etu khan etu rasta jabo. Aro Dimapur wapas jabo koile etu West Dimapur Road enika likhi na ase. Tate bi same etu point te likhi na ase. Aro ephale jaile Kohima, Kohima jabo. Sathi khan, aro log pabo, aji la video tu imane thakise, aro next video te log pabo de. To aji nimite bye bye. Love you.